Zininiga Bohemia Kilita wo Piaye Mavoli Awisa Kimbo Yichi as Rapiodavare Tisaliva Matimu Timamu Awisa Kilita wo Tomarega Awisa Petan Nay Chande Tanane Ubara Kilita Lepsiquemiaro Tu Jump Puviro Kamao Upakao Poli the people Japoli Legend Piotavare Tira Awisa Samtin Tandra Kureji Ukon the Fue people Lucana Gumha Ukonha Yipazo say by me Ukompia Dolishi, Janet say by me Bama Lupu Malura the Luwari Kilita was here Awisa Kilita Senior Tau Penalty Janet Harry Bama Lupu Maluro who's Rabbi Piotavare Tira Pore Ayam Posema Chinaga Sia Sabiro Swimmers by Shi I've never seen a David the home holiday Chigan Savido Titi Lara A Dialogy Matile Pio A layout of Mount Piotr A deep Piedala Matia Leve Piquimia Vene Pio Vita Dora or a Piatello covered with a Ucompia Telu covered. Era a Yichizo Mel Pio Vito change it. We do Nalia Vare. On Saturday, the Venerable Sada explained that it is important to be free from ignorance, avidya, which is of two kinds, namely simple unknowing and perverted knowing, and thereby one is free from, from kilesa, vata, the cycle of defilements. And if one manages to destroy or to cut off the kilesa vata, the cycle of defilements, which is the first out of the three cycles, then the others, then one, by destroying ignorance, then craving, tanha, and upadana, clinging, will have no chance to arise. So it's tantamount to destroying craving and clinging. And as a result of this, the cycle of actions, kamavata, will not take place. And based on this cycle of results, vipaka, vata, will also not form. Now, it was said that ignorance, avidya, is the head. And also it was said that no beginning can be found in the cycle of existence. No beginning for these three cycles. Now, the head is the most important part in the body, and when the head is cut off, then the other parts of the body will no longer function. And by cutting off ignorance, avidya, it is no longer necessary to cut off the other defilements, or the other defilements like craving or clinging. Now, by consistently carefully noting, observing the presently arising object with aiming and
effort, one will come to know the nature of the object. When known, and this means that light arises. And when light arises, or in the presence of light, darkness is dispelled. Now, the arising of knowledge is tantamount to the destruction of ignorance, avijja. And this then means that the head of the cycle, the threefold cycle, is cut off. And this is important to understand. အမှန်တည်းမှုဝိဇ္ဇာခေါ်တဲ့သမာဓိကြီးဖြစ်ဖို့ဆိုတာလေတွား6ပါးကဖြစ်ခဲ့ယုံနာနေဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့ဆွေးမြဲစွာရှုနိုင်မှာဆွေးမြဲစွာရှုနိုင်လို့ရှိရင်ရှုမိရအောင်မှာစိတ်ကလေးတခဏစိုက်ကြတဲ့ခဏိကသမာဓိတွေအပြည့်ပါမှာဆွေးမြဲတဲ့တတိကလေးတွေဖြစ်ဖို့ရလည်းပဲပေါ်တိုင်းအာယုံစီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရောက်သွားအောင်အမြဲမပြတ်ပါလေအပူတွေပြင်းကြောင်းညဆိုင်ပြီးတော့ပါလေအားဆိုင်နိုင်မှာရှုခွင့်အောင်စီရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးရောက်တော့အားဆိုင်နိုင်မှာဝိဇ္ဇာကသူရည်တဲ့အဝိဇ္ဇာပြအောင်မလုပ်နိုင်သူအကူအညီတွေယူရတာပေါ်တိုင်းအာယုံဆွေးမြဲစွာမှတ်နေအောင်ကြောင်းညဆိုင်ရမယ်ဆွေးမြဲမှတ်နေရမယ်ဆွေးမှတ်နေလို့ရှိရင်ရှုအောင်မှစိတ်ကလေးစိုက်ကြရမယ်ဝိရိယစတိသမာဓိခေါ်တဲ့တနည်းအားဖြင့်သမာဝါယမသမာစတိသမာသမာဓိမဲ့ခင်သမာဓိမဲ့ခင်၃ပါးရှေ့ပိုင်းပါရမယ်နော်အဲဒီပါပါမှသဘောမှန်လေးတွေတည်သွားတာပဲနော်အဲဒီဝိရိယတတိသမာဓိဖြစ်ဖို့ဆိုတာလည်းပဲရှေ့ပိုင်းကဒီသတိပဋ္ဌာန်လုပ်ငန်းစဉ်အကျိုးတွေသိပြီးတော့ယုံကြည်မှုလည်းရှိပါမှာသတိပဋ္ဌာန်အကျိုးကိုလည်းရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပဲပြင်းပြပါမှာနောက်မှအာထုတ်ဖြစ်တာယုံကြည်မှုလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်သတိပဋ္ဌာန်အကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းမရှိဘူးယုံကြည်မှုနည်းနေလို့ရှိရင်လည်းသတိပဋ္ဌာန်ရလို့တဲ့ဆန္ဒလည်းပဲသိပြီးတော့မပြင်းပြဘူးအဲတော့ပြည့်ဝကိုယုံကြည်မှုရှိပါမှပြင်းပြတဲ့ဆန္ဒကလည်းပဲလာတာပဲပြင်းပြတဲ့ဆန္ဒရှိမှကြိုးစားတဲ့အပိုင်းအထိရောက်တာပဲတော့အဲတော့ကြိုးစားတဲ့အပိုင်းအထိရောက်ဖို့ရာရှေ့ပိုင်းကယုံကြည်မှုတရားသတိပဋ္ဌာန်အကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒဒါတွေရှိနေရပါတယ်တော့အဲ့ဒါလိုအထောက်အကူတွေပြည့်စုံရှိမှဝိဇ္ဇာခေါ်တဲ့သမာဓိတိမဲ့ခင်လည်းပဲဖြည့်ရရှိပါတယ် This knowledge, vijja, which in the terminology of the Eightfold Noble Path is known as samadhi, right view, arises when one consistently observes, notes and observes the objects arising at the 6 sense doors in a consistent manner, and thereby what mindfulness will be there, and then based on the mindfulness, momentary concentration will arise, kanika samadhi, the mind falls onto the object of observation, and in order to reach the object of observation, one needs urgent and continuous exertion of effort. And for the arising, or the arising of knowledge, which requires not only effort,
and not only continuous mindfulness, continuous observation, but also other factors like effort, mindfulness, and concentration are needed. So these are this is the concentration group from the Eightfold Noble Path. Now, only if one knows the benefits of the practice will there be faith, and only when there's faith will there be a desire to practice, and only then will one make the necessary, or will one want to exert effort in the practice. And if one does not know the benefits of the practice, then there won't be much faith, and thus no desire to practice, and thus one won't make effort. So, strong faith is necessary. Strong faith in the practice will lead to strong desire to undertake the practice. Thus, one will make much effort. So, these earlier factors need to be there for knowledge, vidya, which is also known as samadhi, right view, to arise. ပြီးတော့အယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့တက်အောင်လို့ရွယ်စုမှုခေါ်တဲ့ဝိတက်ကလည်းပါနေရမယ်။ပေါင်းပင်မှုပင်တဲ့အာယုန်ကအစအသေးသေးပေါ်တဲ့အာယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့တက်အောင်ဆိုပြီးတော့ရွယ်စုထားတာပါလေ။ဒီနည်းအားဖြင့်အာယုန်အသေးသေးကလေးတွေရအောင်ဆိုပြီးတော့ကြံရွယ်တဲ့ရှားကြတဲ့သဘောလေးတွေပေါ့လေ။အာယုန်အသေးရအောင်ရှားကြတဲ့သဘောရလာတဲ့အာယုန်နဲ့ရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တက်အောင်လို့ရွယ်စုတဲ့သဘောပေါ့လေ။ရွယ်စုမှုဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အာယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့ပုတ်တိုက်တဲ့ကဲ့သို့ဖြစ်တဲ့ထိပါမှုဆိုတာလည်းဥစ္စာလည်းဖြစ်တော့တာပါပဲ။ရွယ်ချိန်ပေးသလောက်အာယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့ထိပါပုတ်တိုက်မှုတွေမရပြီဆိုရင်တော့ကာမိစ္ဆန္ဒစာရတဲ့និဝရဏတရားတွေကင်းနေတာပါပဲ။စက်ကအာယုန်နဲ့မစိတ်နဲ့တက်ပြီးတော့ထိပါမှုတွေရှိနေ10မိနစ်လောက်တည်းနေဆိုအချိန်ပေါင်း60ကင်းနေတာပါပဲ။အဲဒီဝရဏတရားတွေကဒီလိုဘာဝနာကုသိုလ်ကိုသူကဟန္တာလုပ်တတ်တယ်သူတို့ကမဟန္တာနိုင်တော့တဖြည်းဖြည်းသူတို့ကဆုတ်သွားတယ်စိတ်ကိုညင်ညမ်းအောင်လည်းပဲသူတို့ကလုပ်တတ်တယ်သူတို့ဆုတ်သွားတော့စိတ်ကလည်းညင်ညမ်းမှုမရှိတော့ဘူးပေါ့ညင်ညမ်းမှုရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကြီးလာတယ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပေါ့စိတ်ကကြီးပြီးတော့လာတော့တာကြီးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ငြိမ်းပြီးတော့တည်လာတော့ပါကာမိစ္ဆန္ဒនិဝရဏဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူး။ယဝရဏនិဝရဏဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူး။ဩဒိစ္စကုက္ကုစတိနမိတនិဝရဏဝင်ပြီးတော့လည်းလှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူး။ဩဒိစ္စကုက္ကုစនិဝရဏဝင်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူး။သူလောနဲ့မဝေကွဲနိုင်တဲ့ယုံမှတန်တရားဝေဘာနဲ့ယုံမှတန်တရားဒါတွေလည်းပဲဝင်ရောက်ပြီးတော့လှုပ်ရှားတာလည်းမရှိဘူး။အဲဒီလှုပ်ရှားကြီးကင်းနေတာအဲငြိမ်နေခေါ်ပါတယ်။လှုပ်ရှားကင်းလို့ရှိရင်စိတ်ဟာនិဝရဏအနေထိုင်ပြီးတော့ကြီးလာတော့တီးလာတော့တမာရီလည်းထူးခြားခြားကောင်းလာတယ်တော့အဲဒီခါကျတော့နှိမ့်တရမှုပီတိတို့ပြီးတော့စိတ်ပျော်ရွှင်မှုဒုက္ခတို့ခုနတည်ကြည်မှုဧကဂရဆိုတော့ဖြစ်လာတာပဲတရားရတာလေးတွေအတ္တမစလာတာပဲတော့အဲယောဂီကစိတ်ဝင်စားလာတယ်တော့အဲ့ဒီအခြေအနေတွေဖြစ်အောင်ကခုနအမှန်မှစိတ်နဲ့ရွယ်စုនិဝရဏတရားတွေကင်းအောင်လို့ရွယ်စုတဲ့ဝိတ္တလေးရပါတယ်ပထမတော့အလေးအနေနဲ့ပေါ့လေချင်းပေးနေရတာနောက်အလေးအထားရသွားတဲ့ခါကျတော့အထူးမချင်းရတော့ပဲနဲ့အထူးမရှားတော့ပဲနဲ့အလိုလိုတဲ့နေတာဟိုကပေါ်တဲ့အောင်နဲ့ရှိမှတဲ့စိတ်နဲ့ထက်ကလေးတဲ့နေတာလက်ဖြောင်းပုဂ္ဂိုလ်ကပြစ်မှတ်တွေ့လိုက်တာနဲ့ပဲတခါတည်းတမ်းပြီးတော့ပြစ်လိုက်လို့မှန်တယ်လို့ပါလိမ့်တော့တဲ့နေတာပဲတော့အဲဒီအောင်နာမရှိနဲ့တဲ့နေတာသမာစိကပ္ပမဲ့ခင်ခေါ်တယ်အမှန်တိသွားတော့ကဝိသတဏိသမာဓိတိမဲ့ခင်ခေါ်တယ်တော့
အဲ့ဒါမဲ့ခင်ဒီထဲမှာပါသွားတယ်တော့ For the mind to be aligned with the object of observation, aiming, in the Pali language known as vitaka, has to be there. It has to be there when one observes the rising and falling movement of the abdomen, and also when one observes other objects. At first, one has to look for the object, one has to aim, make an effort to aim the mind, or to focus the mind on the object. And when aiming, vitaka, is present in one's practice, then very soon the mind will be rubbing against the object of observation. And this is then another mental factor, namely vichara in the Pali language. So this vichara arises. And when both of these factors, namely aiming, vitaka, and rubbing, vichara, arise frequently, then a meditator will be free from the hindrance of sense desire, kama, chanda, nivarana in the Pali language. And if these two factors are present at a rate or once every second, then there will be 60 moments of freedom from the hindrance of sense desire in a minute. And these hindrances, and there are 5 of them, they prevent wholesomeness from arising. Now, if one manages to suppress the hindrances, then the mind becomes certainly clear and stable. And there will be no longer agitation of the mind through sense desire, through the hindrance of ill will, through the hindrance of sloth and torpor, through restlessness and remorse, uddhacca and kukucca, and also no agitation through skeptical doubt, wavering mind, indecision. So the mind will be free from agitation. A mind being free from agitation is a calm, clear, and concentrated mind. So the mind becomes very, very good. At that time, joy and rapture, piti, tends to rise, tranquility also tends to be there. And one begins to take interest in the practice. At the outset of one's meditation practice, one had to try hard to properly align the noting and observing mind with the object of observation. Later, with much practice, one becomes skillful, and automatically the mind aligns with the object of observation. And this alignment of the mind with the object is known as samasankappa in the language of the Eightfold Noble Path. And the two path factors, samadhi and samasankappa, so right view and right aiming, they form the wisdom group of the Eightfold Noble Path. သီလဆရာမခင်ကြီးကတော့စောင့်တည်ဆောင်ထိန်းထားတဲ့သီလတွေမကျိုးမညှိုးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ပြည့်စုံနေတာပဲအဝိတေကမောစီလံဆိုတာကလေမကျူးလွန်ခြင်းဟာသီလပဲတဲ့သမဝါကျသမကမ္မရသမအာជីဝဆိုတာကလေတော့အဲဒီသီလဆရာမခင်ဒါတွေလည်းပဲပြည့်စုံနေပြီသားဖြစ်လာအထုဆယ်ကာလမှာကျွလွန်စရာနဲ့မကြုံတော့ကျွလွန်မှုမရှိဘူးပါလေဒါပေမဲ့ရှောင်ကျဉ်တဲ့သီလတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့ဒါတွေရှောင်ရမယ်လို့ပဋိညာဉ်ဝန်ခံထားတဲ့အတိုင်းစောင့်တည်ထားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေ
အဲ့ဒီဆောက်တည်မှုစေတနာလေးကရှောင်ရမယ်ဆိုတဲ့စေတနာလေးကစေတနာသီလခေါ်ပါတယ်ရှောင်စရာနဲ့တွေ့လို့ရှောင်ကျင်တာကတော့မလွန်ကျူးတာကတော့ဝိရတိသီလလို့ခေါ်ပါတယ်ရှောင်စရာမရှိမယ်လို့ရှောင်မယ်လို့ငါကစေတနာလေးထားတာကစေတနာသီလလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီစေတနာသီလတွေကတော့ရှုမှတ်ချက်တိုင်းရှုမှတ်ချက်တိုင်းမှာသူကပါနေပါတယ်တနည်းအားဖြင့်ရှုမှတ်မှုတွေဖြစ်နေတဲ့အခါလွန်ကျူးမှုလည်းမရှိဘူးလူကျူးမှုတွေခင်းနေတာအဲ့ဒါကောင်းတဲ့အလေးထားသီလပါပဲဒီမှာအဲ့သီလဆိုင်ရာမဲ့ခင်လည်းပါနေတယ်သီလဆိုင်ရာမဲ့ခင်ကဝိတေကမကိရိတာတွေပယ်တယ်သမာဓိဆိုင်ရာမဲ့ခင်ကပရိယုထနာကိရိတာတွေပယ်နေတယ်ပညာဆိုင်ရာမဲ့ခင်ကအနုစိယကိရိတာတွေပယ်နေတယ်နော်အဲ့တော့အကျဉ်းအလနုကိရိတာတွေအဲ့ဒီမဲ့ခင်၈ပါးဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းပေါ့လေကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ရှင်းနေတာပေါ့လေအဲ့ဒါကိုပယ်တယ်ခေါ်တာပါပဲ ဒုတိယကတော့ဝါရိတသီလကြားလို့တဲ့သီလဝါရိတထင်ပြပါနဲ့ဝိရတိသီလအဝိတေကမောသီလမကျူးလွန်ခြင်းကကျူးလွန်ခြင်းနဲ့တွေ့လို့မကျူးလွန်ခြင်းကသီလပဲကျူးလွန်ခြင်းနဲ့မတွေ့ဘူးလည်းငါကမကျူးလွန်မဟုတ်ဘူးလို့စောင့်တည်ထားတာစေရနာပါတယ်အဲ့ဒီစေရနာသီလစေရနာသီလတွေပါနေတယ်Morality sila is part of the Eightfold Noble Path. And as long as one observes morality, the precepts without breaking them, without causing them to wither, then this is sila, this is morality. And morality consists of three kinds, namely samakamanta, which is right action, then sama ajiva, right livelihood, sama vaja, right speech, sama kamanta, right action, and sama ajiva, right livelihood. And so one, by not breaking the precepts, one will be automatically fulfilled with morality. At the beginning of one's practice, one has to refrain from doing certain things. And since one has taken a vow not to break the precepts, not to transgress, and this, the cetana, the volition that is involved in this, is known, the morality that is governed by a volition not to break the precepts, this morality is known as cetana sila. And different from this is morality that arises when one refrains from transgressions naturally. And when these two forms of morality are present, then there won't be any transgressions. And this is a good habit. Now, with the sila, with the morality part of the Eightfold Noble Path, one dispels the transgressive defilements, vidikama kilesas. With the concentration part of the Eightfold Noble Path, one dispels the pariyutthana kilesas, the obsessive defilements. And with the wisdom part of the Eightfold Noble Path, one dispels the latent or dormant defilements, namely the anusya kilesas. So with every with every noting, with every moment of noting and observation, the relevant parts of the Eightfold Noble Path
will dispel the relevant grades of defilements. မဂ္ဂင်၈ပါးထဲမှာမဂ္ဂင်၈ပါးကိုသုံးဖို့ပို့လိုက်လို့ရှိရင်သီလသမာဓိပညာပေါ့လေသီလအပုံနဲ့ဥဒိယဝကိလေသာတွေရှင်းတော့ဒါစင်ကြယ်သွားတော့မြင့်မြတ်တယ်ခေါ်တာပါပဲအဲ့ဒါစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့သီလပေါ့လေဖြစ်တော့ဥရတတိသမာဓိတွေစက်တိုင်းပါနေလို့ရှိရင်ပရိယုထနာကိလေသာတွေစင်သွားတယ်မစင်လို့ရှိရင်စိတ်ဓာတ်အောက်တန်းကျစင်သွားတော့စိတ်ဓာတ်မြင့်မြတ်လာဖြူစင်မြင့်မြတ်ဆိုတာဒါပြောတော့စိတ်နဲ့စိတ်ဓာတ်လေးအောက်ထဲမှာစိတ်နဲ့တိတ်ပြီးတော့သဘောမှလေးတွေအစစ်သိတော်တဲ့ခါကျဥဒိင္မကိလေသာမျိုးတွေပြတ်နေတာပဲတားပြီးတော့ကိုပဲစင်ကြယ်မြင့်မြတ်သွားတာပါပဲဒီမှာပဲစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့ပညာဆိုတာဒါပြောတော့ပါပဲဒါဆိုအရိယအစဉ်ရောက်တဲ့စင်ကြယ်မြင့်မြတ်မှုတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေဥပဘကမဲ့ခေါ်တဲ့အခုလိုဘာလဲလောကီမဲ့နဲ့စင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့အနေထားပါပဲအဲတော့အကြအလနုကိလေသာတွေဒါဒီမပေါ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့အချုပ်ချယ်ကလည်းလွတ်နေတာပဲအချုပ်ချယ်ကလွတ်နေတာလည်းပဲစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့ချုပ်ချယ်ကလွတ်မှုခေါ်တာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲစင်ကြယ်တဲ့သီလစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့သီလစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့သမာဓိစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့ပညာစင်ကြယ်မြင့်မြတ်တဲ့လွတ်လပ်မှုပေါ့လေအဲ့ဒါတွေနဲ့ပြည့်စုံနေတာပဲယောဂီရThe path factors of the Eightfold Noble Path can be grouped as follows, namely into three groups. First one is the morality groups, the Sila group. The second one is the concentration group, Samadhi group. And the last one is the wisdom group, the Panya group. And with the practice or with the development of the Eightfold Noble Path, one gains purity, and then this will lead to, or one comes to, and knowing. One's knowing will be pure and will also be noble. And when through the practice of morality, one's physical and verbal behavior becomes pure and noble, and so thereby the transgressive defilements are abandoned. And through the practice of concentration, one is freed from the obsessive defilements, the pariyutthana kilesas, and thus the mind becomes pure and noble. Again, when one aligns the mind with the object of observation, it focuses, makes effort, and so on, then the mind becomes, certain defilements are temporarily abandoned, the mind becomes pure and noble. This, however, is not yet ariyatness or the attainment of the path. And this purity and nobility is only with reference to the forerunner path, the so-called Pubbē Nabhagga Magga. And then as one continues, one gains freedom from the bondage of the mental defilements, and thus one gains purity and nobility. And in this way, one is fulfilled with pure and noble morality, sila, with pure and noble concentration, samadhi, with pure and noble wisdom,
and finally, with pure and noble freedom, vimutti. ဒီတော့ဒီဘဂိင်7ပါးတနည်းအားဖြင့်သိက္ခာ3ရပ်ဘယ်ပေါ်မှာဖြစ်နေတာပေါ်နေတာလို့ဆိုတော့ဥပက္ခဝပေါ်မှာပဲပေါ်နေတာပဲဒီပေါ်မှာပဲဖြစ်နေတာပဲဥပက္ခဝဆိုတဲ့အကျိုးတရားပေါ့အကျိုးတရားအနေနဲ့လဲပတ်ပြီးတော့ဖြစ်တာဥပက္ခဝထပ်ခေါ်ရတယ်အဲ့ဒီအကျိုးတရားလည်းနှစ်ပိုင်းရှိပါတယ်အကျိုးရင်းအကျိုးဆက်ဆိုတာအကျိုးရင်းဆိုတာကတော့ဒီဘဝနေပြီးတော့နောက်ဘဝအမိဝမ်းတွင်းမှာပေါ့ဒီပထမဆုံးပရိသေတိစိတ်ကလေးနဲ့သူနဲ့တော်တဲ့အယုတ်ကလေးပေါ်စဖြစ်တာပရိသေတိစိတ်ကလေးပဲဆိုကြပါစို့ဘဝဟောနေပြီးတော့ဘဝတိတ်ကိုဆက်ဆက်ပြီးတဲ့စိတ်ကလေးအဲ့ဒီစိတ်ကလေးကဖြစ်ပြီးတော့ပြတ်သွားတာပဲအဲ့ဒါအကျိုးရင်းခေါ်ပါတယ်ငါကကံပြုထားတဲ့ကံကြောင့်ဖြစ်တဲ့အကျိုးရင်းအဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာမွေးဖွားပြီးတော့ဒီမြင်လိုက်ကြားလိုက်နားလိုက်စားလိုက်ထိလိုက်သိလိုက်ဒါမျိုးတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေအကျိုးဆက်တွေခေါ်ပါတယ်အကျိုးဆက်စိတ်ဖြစ်စဉ်တွေပေါ့လေအဲ့ဒီအကျိုးဆက်စိတ်ဖြစ်စဉ်တွေကသူကကုသိုလ်လည်းမဟုတ်ဘူးအကုသိုလ်လည်းမဟုတ်ဘူးခြားအပြကတစိတ်ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီစိတ်တွေကအကျိုးဆက်ဝိဘက်ဟိုတရားတွေပါပဲတမကိ7ပါးဖြစ်တယ်ဆိုတာအဲ့ဒီအကျိုးဆက်ဝိပကဝပေါ်မှာပဲဖြစ်နေတာဟုတ်အဲ့ဒီဝိပကဝဟာမကိ7ပါးရဲ့ရှုခွင့်အာယုံပဲအဲ့ဒါတွေကိုမရှုနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဝိပကဝပေါ်မှာကိလေသာတွေကြာတာကိလေသာကိုဖြစ်ကာမဝတ္တိဖြစ်တာပဲကမောက်ကနေပြီးတော့ဥပက္ခဝပေါ့လေလို့ဖြစ်တာဥပက္ခဝအကြောင်းပြုပြီးတော့ကမောက်တိဖြစ်လိုက်ကမောက်ကနေဥပက္ခဝဖြစ်လိုက်ဆိုတာအဲ့ဒီနှစ်ခုကအလဲအလဲဖြစ်နေတာတိပ္ပယမျိုးစိရှိလို့ရှိရင်အပင်ပေါက်လိုက်အပင်ပေါက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပင်ကနေပြီးတော့မျိုးစိဖြစ်လိုက်မျိုးစိကနေပြီးအပင်ပေါက်လိုက်ဆိုတာပေါ့လေအပြန်အလှန်တလဲစီပေါ့လေဖြစ်နေကြတာပဲတော့အဲ့တော့မျိုးစိနဲ့အပင်တလဲစီဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေကာမဝတ္တနဲ့ဥပက္ခဝတ္တတလဲစီဖြစ်နေတာပဲတော့The question arises, where do the path factors of the Eightfold Noble Path or the three training sikha, where do they proliferate? The answer is in the realm of the results, vipaka. And the resulting dhammas are of two kinds, namely the direct cause and then the consequences therefrom. Now, by direct cause is meant when the rebirth linking consciousness arises, and at the time when the in the womb of a mother, then the karmic potential is passed on from the old existence to the new existence. And as a result of this, as a consequence of this direct cause, well, seeing, hearing, smelling, tasting, and touching, and so on takes place during the existence. Now these are the consequences of the direct cause. And these consequences are neither wholesome, neither kusala nor unwholesome, akusala, but rather they are said to be inoperational, neutral, abhyagata. And this happens in
vipaka vata, so the cycle of results. Now, if one does not observe carefully, then the mental defilements have a chance to arise. And thus the cycle of mental defilements will rotate. It will then lead to the arising of the cycle of actions, kamavata, and the cycle of action, kamavata, will lead to the cycle of results, vipaka vata, and so keeps rotating. Just like if there's a tree, that tree will have seeds. The seeds will give rise to a new tree. That new tree will also have or produce certain seeds, and so it keeps rotating. In the same way, the two cycles, namely kamavata, the cycle of action, as well as the cycle of result, vipakavata, they keep alternating. Music ရှိလို့ music ဖြစ်ရတာကို music မရှိလို့ရှိရင် music အတည်လည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဒီပြင်မှာအဆိုရကင်းသွားလို့ရှိရင်မသိတော့ဘူးပေါ့မသိလို့ရှိရင်ဒါ music ပြတ်ပြီပေါ့ဒီပြင်မှာဒီတော့အဆိုရပေါ့လေသိရတတ်6အောင်ဒါတင်းတပ်ပြရတာပဲဒီသစ်ပင်တင်းတပ်လိုက်လို့ရှိရင်နောက်ထပ်မြေကြီးဥရုကြောင့်ဒီတိကြီးဟာမပွားစီတော့ဘူးပေါ့ပွားမလာတော့ဘူးတဖြည်းဖြည်း၆ပြီးတော့ဒီသစ်ပင်တည်တာပဲအဲ့ဒီလိုပဲအခုတမှာအကျိုးဆက်ဖြစ်တဲ့ဒီယုံနာတရားတွေပေါ်မှာပေါ့လေယုံနာတရားတွေပေါ်မှာနောက်ထပ်ကိလေသာအဆူတတ်မဝင်ရအောင်အခုလိုရှုမှတ်နေရတယ်ရှုမှတ်တာတည်တည်သွားတာပေါ့ဝိဇ္ဇာဖြစ်သွားတာအဝိဇ္ဇာကင်းတယ်ဝိဇ္ဇာကင်းတော့တဏှာဥပါဒဏ်နဲ့ကင်းသွားတယ်အဆူတတ်တွေဖြစ်ခွင့်မရတော့အဆူတတ်ဖြစ်ခွင့်ရပါဒီအကျိုးဆက်ယုံနာတရားတွေပေါ်မှာဆိုဆုမှုတွေကိလေသာတွေဖြစ်ပြီးတော့ကိလေသာမှာကာမခါဥပကဝပေါ်လိဖြစ်ရမှာဆိုတော့ပြတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်မျိုးစေ့လည်းပဲမလာတော့မျိုးစေ့မလာဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲနောက်ထပ်မျိုးစေ့အသေးလည်းပဲမလာတော့အဲ့ဒါသေးတာပဲအစိုးရမပြတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့မျိုးကနေပြီးမျိုးစေ့ကနေပြီးတော့မျိုးစေ့ဖြစ်ပြန်လို့ရှိရင်ဥပကဝမျိုးစေ့ကနေတခါမျိုးစေ့နဲ့မျိုးစေ့ဟာအပြန်လာတခါလည်းဖြစ်နေတယ်လို့ပေါ့လေကမ္မဝတ္တရှိလို့ရှိရင်ဥပကဝတ္တဖြစ်ပြန်လို့ရှိရင်ကမ္မဝကနေဥပကဝအပြန်လာသူတို့ဖြစ်နေတော့တာပဲတော့မပြတ်တော့အဲ့တော့ဓမ္မတကယ်လုံးပြတ်နေတဲ့တိကို6ခန်းအောင်လုပ်လိုက်တော့မျိုးစေ့မလာတော့မျိုးစေ့တွေလည်းမဖြစ်တော့ဘူးအဲ့ဒီလိုသဘောမျိုးပေါ့လည်းပဲကိလေသာကိုပြတ်လို့ရှိရင်ကာမကိုလည်းပြတ်ပြီဥပကကိုလည်းပြတ်ပြီဟောဓမ္မကာမနဲ့ဥပကကိုအလဲလည်းမဖြစ်နိုင်တော့ဘူးဓမ္မBecause there's a seed, a new plant will form. When there is no seed, no new plant will arise. Now, if there's no more humidity, moisture in a tree, then this tree can no longer bear fruits. And in order to do this, we have to dry up this moisture. And thus the sap, which is supported by water, soil, air, and sunshine, this sap gradually will dry up. Now, in the case of the
mental and physical phenomena which are governed by cause and effect, for them, or for humidity, the humidity of the defilements, in order to cut off the humidity of the mental defilements, one needs to observe the arising objects. As one observes, knowledge arises, and in the presence of knowledge, ignorance, avidya, has no chance to arise. And as there's no ignorance, there won't be any craving, tanha, and as a result there won't be any clinging. And then, because there's no cycle of mental defilements, kilesa vata, this cycle of actions, kama vata, will not form, and as a result of this cycle of results, vipaka vata, also will not take place. So when the humidity is cut off, no new plant can form. And in the same way, when the humidity of the mental defilements is cut off, then the cycle cannot go on. Otherwise, if the humidity is not, the moisture is not dried up, then the mental defilements will be there. They will lead to the cycle of actions, and this in turn will lead to the cycle of results, and they cannot be, these three cycles cannot be stopped. Now, if one dries up the sap of a tree, then the tree will be destroyed. And in the same way, by drying up or destroying the mental defilements, there will be no more kamma vata, and there will be no more vipaka vata. The vipaka vata go takwe ji me so lo chi na myo be pa ba le. Na ne yuk, na saragu, mindi sei, jadi sei, nandi, sadi, titi sei di bari. Yu sinyana sei di bari. Era di ne due shimi lo pshini de, sedati nandiyari bari. Era di ya achuse diyari bari. Nandiyari ko bari. Yesi na nakang siya ko, nalong, dari yaro achuse yuk diyari bari. ကျူယုတ်တရားတွေပါပဲဓမ္မအကြောင်းစိတ်ဥဒ္ဓအာရကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်တရားတွေလည်းပါပါတယ်ဓမ္မများသောအားဖြင့်တော့ရှေ့ကံကြောင့်ဖြစ်တဲ့နာနဲ့ယုတ်တရားတွေပါပဲဓမ္မအဲဒီအကျိုးတရားတွေပဲအဲဒီအကျိုးတရားတွေကိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ပုံလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်၄ပုံပုံလို့ရတယ်ယုတ်ကာယတစ်ပုံယုတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတွေပေါ့လေကာယတစ်ပုံပြီးတော့ခံစားမှုဝေဒနာတစ်ပုံပြီးတော့စိတ်တစ်ပုံပေါ့လေအဲ့ဒီစိတ်ကတော့အကျိုးဆက်စိတ်တွေလည်းပါပါတယ်ပြီးတော့အခြားစိတ်တွေလည်းပါပါသေးတယ်တော့များသောအားဖြင့်တော့အကျိုးဆက်မြင်မှုကြောင့်အစရှိတဲ့ထွေရာသဘောမူရာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေပါပဲပုံလဲလို့ရှိရင်၄ပုံပါပဲရှုခွင့်အာယုံပုံလဲလို့ရှိရင်၄ပုံပဲ၄ပုံကိုတစ်ပုံလဲလုပ်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ်ရဲ့ကထင်ရှားပေါ်ရတဲ့တော့လာပါပဲတစ်ခုတည်းပါပဲအာယုံတစ်ခုလည်းငင်းထင်ရှားပေါ်တဲ့အာယုံလာပါပဲအဲ့ဒီလည်းငင်းထင်ရှားပေါ်တဲ့အာယုံတွေအများသောအားဖြင့်အကျိုးဆက်အာယုံတွေပါပဲဒီတော့အကျိုးဆက်ရှုခွင့်အာယုံတွေကိုသူတို့ဖြစ်စေလိုက်ပြီးတော့မရှုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပေါ်မှာမသိမှုအဝိဇ္ဇာကစကိလေသာကိုဖြစ်တယ်ကိလေသာကနေပြီးတော့ကာမဝတ္တိဖြစ်တယ်ကာမဝတ္ကနေပြီးတော့ဥပါကကိုဖြစ်တယ်ကာမဝတ္တဥပါကကိုအလဲလဲတခါတည်းဖြစ်နေတော့တာပဲတော့အဲ့တော့အကျိုးဆက်များသောအားဖြင့်အကျိုးဆက်ထင်ရှားပေါ်တဲ့အာယုန်တွေကိုထင်ရှားကြလိုက်ပြီးတော့ရှုလို့ရှိရင်ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့
making Sheba, Tanitila the Mari Pina Chindiari, Tipo Mapsiponi or Ababa. Era a Jew Shuma, a Jonta, a Jew Shuma Lucy, a Joni, Talu, Tirora, Masatandra, Andrea Masado. When we analyze mental and physical phenomena, nama rupa, then we find that it is of two kinds. Namely, there is mentality, which comes in the form of seeing, seeing consciousness, hearing consciousness, and smelling, tasting, touching, and thinking consciousness, and this is the cause. And then there is materiality, rupa. And seeing consciousness arises in association with the mental factors, the cetasikas. These two, seeing, hearing, smelling, tasting, touching consciousness, plus the mental factors, cetasikas, form mentality, nama. Now, the eye, ears, nose, tongue, and body are the resultant dhammas, and mostly, and their physical materiality, and they arise mostly because of previous karma, previous actions. Now, one can group all objects into four groups, four categories. The first one is known as kaya, and this comprises all physical objects, sensations. Then the second group consists of feelings. Then, in Vedana and the Pali language, then the third group consists of consciousness, and these are basically the results. And then number four is seeing, hearing, seeing the general activities such as seeing, hearing, and so on. Now, if we want to further reduce these four groups or categories of objects then to just one, then we can say distinctly arising objects. And these distinctly arising objects are generally the resultant, or are known as resultant objects. And if one does not observe these resultant objects, distinctly distinct resultant objects, then one will not know their nature, and thus the cycle of defilements, kilesavata, is set in motion. And as the cycle of mental defilements is activated, then this leads to the cycle of actions, kamavata, and this then leads to the cycle of results, vipaka vata. Now, if one does observe the resultant objects, then this threefold cycle stops. And by observing the resultants, the cause is destroyed, and thus samsara, the cycle of existence, no longer connects, or is no longer is not perpetuated, does not perpetuate. Dira myu ma jaya aung, kama ko myu ma jaya aung. Kama ko phit chhe ye aso dat de po le ma phit aung so pi do Buddha ခေါ်တဲ့ရှုခွင့်အာယုံပေါ်ပေါ်ချင်းပေါ့လေအတင်းတိုးဝင်ရတာ
တိုးဝင်နေဆိုတာဘာမှဘေးကရုစိုက်နေရတယ်လို့ပေါ်လာတဲ့အာယုအချိန်မီအဲ့ဒီစီစိုက်သွားဖို့ဒါပဲရည်ကြည်တင်တိုးဝင်ရတယ်အဲ့ဒါသတိပဋ္ဌာန်ပဲဒီခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘေးပေါင်းခြင်းလည်းဘာမှကရုစိုက်နေရတော့ကိုပေါ်လာတဲ့ဘုရားစီအာရှုခွင့်အာရုံစီရောက်ဖို့ပဲတင်တိုးရတယ်တိုးတဲ့ခါမျိုးမှာလည်းထိထိရောက်ရောက်တိုးမြောက်ဆိုပြီးတော့အားရအပြည့်ပေါ့လေဟိုတုန်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းအားရအပြည့်နဲ့တိုးရတာပါပဲတိုးလို့ရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအာယုံကိုအချိန်မီတော့တာပဲတော့ဘုရားခေါ်တဲ့အာယုံအချိန်မီတော့တာပဲအချိန်မီအဲ့ဒါမှာဖြည့်ချက်လို့ဖြည့်ပြီးတော့ပေါ့လေရှုမှတ်မှုတွေဖြစ်လာသတိပဋ္ဌာန်တွေဖြစ်လာတာပဲအဲ့ဒီအာယုံမှာဖြည့်ချက်အကုန်လုံးခြုံပြီးငုံပြီးရပဲပေါ့လေလို့ဖြစ်ရမယ်နော်အဲ့ဒါသတိပဋ္ဌာန်ခေါ်တာပဲSo for to prevent to prevent the seed or the species from taking root, the cause, the moisture of the karma has to be noted as soon as it arises, and in a pushing manner, when the mind should enter or should move towards the object of observation, and at this point there's no need to pay attention to others or to pay attention to the surrounding area. And one just urgently needs to move towards the object with all the powers that have been described in earlier Dhamma talks. Now, this Bhuta, these objects, then has to be fully grasped. The mind has to cover it, and then such kind of grasping of the object, covering it, is known as Satipatthana. ဒီတော့အဲ့ဒီလိုချုံမိငုံမိဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီဘုဒ္ဓကိုသိတော့တာပါပဲရုပ်ဘုဒ္ဓလည်းသိတယ်နာမ်ဘုဒ္ဓလည်းသိတာပါပဲကြောင်းကျိုးဆက်ပုံလည်းသိရတာပါအဲ့ဒီရှုခွင့်အာယုံလေးတွေပေါ်ပြီးတော့ပြောက်သွားတာလေးတွေပေါ်လိုက်ပြောက်နေတဲ့ဆင်းရဲတာတွေသူတော်တိုင်းသူဖြစ်တာလေးတွေပေါ့လေအောင်ပြည့်အသစ်ဆက်ဆိုတော့ချင်းရဆုံးလေးတွေသိလာတော့တာပါပဲတော့ဆက်မှရဲ့အသိဉာဏ်တွေရတယ်ဖြည်းဖြည်းတက်သွားတာပဲချက်ချင်းပေါ်ပြီးတော့ချက်ချင်းပြောက်သွားတာအဖြစ်အပျက်တွေလည်းခတ်တွတ်မြင်လာတော့တာပါပဲတော့အဲ့ဒါမှလည်းပဲတော်တော်လေးချိန်သားကြိုက်လာပြီသိပြီးတော့လည်းအာမဆက်ရတော့သိပြီးတော့လုံလဝရိယမဆက်ရတော့လုံလဝရိယလည်းမှားပြီဒီတော့ချိန်ပြီးတော့မှတ်နေတော့နောက်ပိုင်းမှာဆိုကြက်ကြလက်ကြပါလိလက်ဖြောင်သဘောမျိုးလိုပါလိအာယုံအထူးမရှားတော့ပဲနဲ့အာယုံနဲ့စိတ်နဲ့လည်းအထူးတက်ပြရတာမဟုတ်ဘဲနဲ့အလိုလိုတက်လာတော့တာပါပဲ When the mind is fully covering the object, then one comes to know it. One comes to know the mentality Bhuta, one comes to know the materiality Bhuta, so Rupa Bhuta. One also comes to know the nature of cause and effect. One comes to know the arising and the disappearing of the objects. One understands that the old gives rise to the new, and as one continues to practice,
one understands that one comes to see how the objects arise and pass away in a rapid manner. And then there will be further changes in the practice, and one no longer needs to make much effort in one's practice. And without any special effort, automatically, as one gets very skilled, automatically the mind will be aligned with the object of observation. အဲ့ဒီမဂ္ဂင်၈ပါးဆိုတာလည်းပဲခုနစောစောပိုင်းကပြောသလိုပေါ့အကျိုးဆက်ယုံ nant တရားတွေကုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မရှိမှလို့ရှိရင်ပေါ်မလာဘူးသူကတော့ပေါ်မလာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာကိုကမ္မဥပကဝဆိုတာဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတော့တာပါပဲဒါသတိပဋ္ဌာန်နည်းရခြေချပေါ်တဲ့အာယုံခြေချကလိုက်ပြီးတော့ပေါ့လေအာအပြည့်နဲ့အင်္ဂါအပြည့်နဲ့မှတ်နေလို့ရှိရင်တိနေတော့တာပဲတိနေလို့ရှိရင်ခုနမဂ္ဂင်၈ပါးလည်းဒီမှာဖြစ်လာတော့တာပါပဲတိရင်မတိပြောက်လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ဟာတွေလည်းအကုန်လုံးဘာမှဖြစ်ခွင့်မရတော့အကုန်လုံးပြတ်တော့တာပါပဲဒီမှာအဲ့တော့မဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တရားပွားနေလို့ရှိရင်သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာပွားနေလို့ရှိရင်မဂ္ဂင်၈ပါးတွေပေါ်လာတော့တာပါပဲပေါ်လာရင်သံဃာဆက်ပြတ်တာပဲဒီမှာဒီတော့ဓမ္မကိန်းတီမှတ်ချက်ဆောင်ဖို့လို့ဖို့ကတော့ရှစ်ဖြာမဂ္ဂင်မပွားလျင်ဝိစိအမြဲစရှစ်ဖြာမဂ္ဂင်ပွားများလျင်ဝိစိအမြဲပြတ်ဆိုတာပါလေအဲ့ဒီလိုဖြစ်လာပါတယ်မရှုရင်စတ်တယ်ရှုရင်ပြတ်တယ်ဒါပါပဲ This Eightfold Noble Path, as explained earlier, as said earlier, by not observing the results, there won't be any. By not observing the results, the mental defilements will arise, and then the kilesas will be there, and the kilesas lead to actions, karma, and they in turn will lead to results. And if, on the other hand, one observes the objects with full force and knows them, knows their nature, then the Eightfold Path, when with the arising of knowledge, ignorance goes, and by developing the foundations of mindfulness, satipatthana, the Eightfold Noble Path is developed, and thus samsara is cut off. And in this connection, there's this short stanza. Without the practice of the Eightfold Path, the round will spin forever. Practicing the Eightfold Path cuts off the round. ဒီမဂ္ဂင်၈ပါးအကျင့်တရားဟာဖြစ်ပေါ်မလာတာကတော့သတိပဋ္ဌာန်တရားမပွားလို့ပါပဲကာဝိရဏစိတ္တဓမ္မခေါ်တဲ့ရှုခွင့်အာရုံ၄ချက်မပွားလို့ပါပဲတနည်းအားဖြင့်ကိုယ်ရဲ့ကထင်ရှားလက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုံကိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့မရှုလို့ပါပဲမရှုတော့မသိတော့မဂ္ဂင်၈ပါးမလာဘူးပေါ့အဲ့ဒါဘုရားမြတ်စွာကဟောထားပါတယ်ဤစံကေစံကြီးဘိက္ခွေစတ္တရစတိပဋ္ဌာနာဝိရဒ္ဓဝိရဒ္ဓောတေသံအရိယောမေကောသမ္မာဒုက္ခခိယကာမိတဲ့သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုမပွားမိပဲနဲ့ချော်လွှဲကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာတဲ့
Bebo was over. She had your mutami, your Bebo was so Colonia. A bomby when a cholo that a book with him had it. Making the area mega. The level cholo to our be. That's over it. Chore solution. Tilatica, the Malitica, Pinateca, Maparo. Colosi to Yulu Nipa Vivo. If you say no, kind of shit out of it. If you see Uzology, Gilida, Susita, the Yauniro, Laniro, Gilida, Uga, Sa, Mabiata Uvalino. Gilisa Kama Upa, Kamabia, Leniro, Daga. Vipassana boy to making Shiva Manaro. Kilida Saboni, Mapiapo lady. Now, not developing this eightfold noble path is, or implies, means that one is not developing the foundations of mindfulness, which are using four categories of objects, physical objects, feelings, and so on. And in other words, when one is not observing the arising objects, then there won't be any mindfulness, and as a result of this, the eightfold noble path cannot be developed. Now, the Buddha said that by not developing the four foundations of mindfulness, one will slip, and slip or err. Whoever, and whether monastics or lay meditators, male or female lay meditators, whoever slips will not develop the noble path, Ariya Magga, and such a person will slip from the noble path. Now, as there is no Sila Magga, no morality path, no concentration path, Samadhi Magga, and no wisdom path, there won't be any purity. And as a result, the mental defilements arise, and then they initiate the cycle of mental defilements, and they're not cut off, and thus the cycle of actions and cycle of results will take place. And this is showing you how the wattas, the cycles are not cut off. Isangi Sanji Beku Chadara Sripatana Aradha Arado Disa Ario Atigo Mago Aradha Sura Atul Pizona Ubiora Pizondara Pari Pizona Drutandia Liva Pizondara Azulu Pizondara Pizone Sura Tisha Bore Kumiarigo Takamabia Susai Kakabi Mani Kanimasana Dibitani Pinide Tisha Bola Wurinarigo Council Mu Takamabia Susai Kabida Shumani Wurinari Dibitan Pizone Tisha Bola Sik Amuyari Body Takamabia Susai Bido Kabida Shumani Chitani was another Dibitan Tisha Bola the Tuya the Waribo Takamabia Susai Shumani the Dhamma was another Dibitan. Adribitan de Aliva. Thoroughly Piso, Gina loved the Atolo Piso, Piso Lucy, Dilemma, so being a tribute at time. Making ship by the Padori. Kani was another Dibitan, P. Bobby Lucy, Ada, making ship by Padori. We know the mother of Mammy Lucy, Ada, making ship by Padori.
စိတ်မူရာလေးမှတ်လို့သိသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာမဂ္ဂင်7ပါးပါသွားပြီအခြားထွေးရာတွေမှတ်ပြီးတော့သိမိလို့ရှိသိသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာလည်းမဂ္ဂင်7ပါးပါသွားပြီသတိပဋ္ဌာန်တရား4ပါးအထုတ်လို့ပြည့်စုံတာနဲ့မဂ္ဂင်အရိယာမဂ္ဂင်လည်းပဲဒီထဲပါသွားပြီတဲ့ဒီလိုဆိုပါတယ်Now the Buddha spoke of arada, and arada here means with effort, and it is with effort that one gains fulfillment. Fulfillment with what? Fulfillment in terms of the foundations of mindfulness, satipatthana. When one repeatedly observes the distinct physical objects, then this will lead to the fulfillment of kaya anupasana satipatthana, namely mindful contemplation of physical sensations. Again, when one repeatedly observes the distinct feelings, pleasant, unpleasant, neutral feelings, then this will lead to the fulfillment of vedana anupasana satipatthana. Again, when one repeatedly observes the distinct mental objects, then this leads to the fulfillment of Caitanupasana Satipatthana, namely mindful contemplation of the mind. And finally, by repeatedly observing the distinct Dhamma objects, such as general activities, then one will be fulfilled, or one gains fulfillment in Dhammanupasana Satipatthana. Now, if one practices the 4 foundations of mindfulness, satipatthana, one will be then the Eightfold Path factors, or the Eightfold Path, will be included. Now, when contemplating kaya anupasana satipatthana, then the Eightfold Path will be there. When contemplating Vedanas, feelings, then again the Eightfold Noble Path will be included. When observing the mind, Caitanupasana Satipatthana, again the Eightfold Noble Path is present, and the same goes for Dhammanupasana Satipatthana. And when one when one brings the practice to completion, then the noble path, Ariya Magga, is also included. Riyo Magga Samadukha Kiyakami. The Megaya Gombodi Piatavadama. Riyo Lulepiade, Samadukha Kiyakami Lulepiade. Riyo Pusin. Pusin Solution Utama Mimiatave. Nipa ye, ma Pusino Outanja. Pusino Tetanjala Lavadama. Damo Pusin Tanshin Mimiato Ludilodona. Dilema Diladamadi Pina, Agendiaria Panido. Kumuyayo, no Muyayo. Seiko. Golumada Piena Saki, the Tashinida. Tashin, Mimianida. Tashin Mimia Sarabari. Erico, and the piece on the Lavadama. The Katoya Parida. So, whatever could I. Koyachana P. Twabody. You judge at the Lepsida. Vipassana Pound Doing a body. I took down so with a Pound capital level so much higher. Unia Lepsida. In a Damaunia. A Damaunia choke college. Yes, I saw my way. Kunosi Tomiolo. In G. Young Pit. Sazana, do Koraway. At the chefma. Later, the Vipassana to cook Shidology, the check, Goma. Damaunia Kore. Tadana, Titi Dora. And a Gogo, Tadana, beautiful Koraway.
the the Eightfold Noble Path has been given the following qualification, namely as Ariyo Maggo Samadukakaya Gami. And here the term Ariyo means pure, or it is also given as Uttama, which means supreme. And then it goes, it goes without saying that if one does not practice this path, then one will be impure, and thus one's status will be low. So, practicing on this Eightfold Path, one will be pure and clean. And this is because the three trainings, morality, sila, concentration, samadhi, and wisdom, panya, are included. And they cause one's behavior, one's physical, verbal, and mental behavior to become clean and noble. Maybe to add, Uttama could also be translated as noble, so supreme or noble. And the Buddha has himself given guidelines that lead to happiness and prosperity. These guidelines are known as the Dhamma. And if one stays within the boundary, within the limit, then that corresponds to the vinaya, the discipline. And these two, the Dhamma and vinaya, then are the same as the sasana, namely the Buddha's dispensation. And by following the Dhamma vinaya, one establishes the sasana in oneself, and one thereby spreads the sasana to oneself. ရှုခွင့်အာယုန်ဒီပေါ်တိုင်းအင်းအားဆုံးအပြည့်နဲ့မှတ်လို့တည်သွားပြီပြုံနိုင်ကြောင်းကျိုးနဲ့တည်ပြီအခုပေါ်အခုပြက်ဒါတွေလည်းတည်ပြီတည်ပြီဆိုလို့ရှိရင်မတည်မှုအဝိဇ္ဇာကစဒီမှာဘုသုံးပါးပြတ်နေတာပဲအထူးသဖြင့်အဝိဇ္ဇာကိလေသာကုန်ခန်းတဲ့စီရောက်နေတာပဲဖြစ်ခွင့်မရဘဲနဲ့ကုန်ခန်းနေတာပါဒီအတိညာဖြစ်သလားဟိုကအဝိဇ္ဇာလည်းပဲကုန်ခန်းလိုက်နေတာပဲ6လိုက်နေတာပဲသူကတော့အဆူတတ်မကြတော့ဘူးပေါ့လေသူ6ခန်းသွားတော့တဏှာလည်း6တာပေါ့ဥပါဒာလည်း6တာပေါ့အဲ့ဒါဒီအကြောင်းပြုပြီးတော့အကုသိုလ်ကံတွေလည်း6သွားတာပေါ့အဆူတတ်အော်လည်းမရှိတော့မျိုးမကြတော့ဘူးအကုသိုလ်ဘဝအကျိုးပေးတဲ့ကုသိုလ်မျိုးလည်းမကြတော့ဘူးအဲ့တော့မျိုးဖြစ်ပါမှာကမျိုးဆက်ဥပါကမျိုးအတိတ်ပေါ်လေးဖြစ်နေတာဥပါကကိုဖြစ်နေတာအဲ့ဒါလည်းမဖြစ်နိုင်တော့ဒီနည်းနဲ့ပဲပေါ့လေကိလေသာကိုဆင်းရဲလည်းပဲကုန်ခန်းတယ်သူ့အကြောင်းပြုပြီးတော့ကာမကိုလည်းပဲမပေါ်အဲ့ဒီကာမကိုကြောင့်ဥပါကကိုလည်းပဲမဖြစ်ပေါ်လေတော့အဲ့ဒါစနစ်တကျကုန်ခန်းတဲ့စီပေါ့လေ6တဲ့စီရောက်နေတာအဲ့ဒါသမ္မာဒုက္ခခိယဂါမိခေါ်ပါတယ်နိလန်းရဝတ်သုံးပါ6ခန်းတဲ့စီရောက်နေတာတဲ့အဲ့ဒီမဂ္ဂင်7ပါးအဲ့ဒါမဂ္ဂင်7ပါးအည်သွေးပဲအထူးအားဖြင့်အဝိဇ္ဇာကုန်ခန်း6ခန်းတဲ့စီရောက်နေတာဝိဇ္ဇာတွေဖြစ်သွားတယ်အဝိဇ္ဇာကုန်ခန်းတော့ပါတယ်အဲ့ဒါအရိယာမေရဲ့ဂုံကြီးပါပဲအရိယာမေတော့ဖြစ်သေးကိုပုဗ္ဗဘကမေအခိုက်အတန့်ပဲရှိပါသေးတယ်ဒါတွေ And
when one observes a target of observation with full force, then one will come to know its nature, mind and matter, and as well cause and effect, and the arising and the passing of the object. And in this way, ignorance is exhausted, avijja. Ignorance has no chance to arise. As much as knowledge arises, ignorance does not arise. And by drying up this ignorance, avijja, one also dries up, or this leads to the drying up of craving, tanha. This then in turn leads to the drying up of clinging, upadana. And then, since there's no more defilements, there won't the unwholesome actions also dry up. And then, as a result of this, there won't be any more results. They cannot lead to further results. Thus, there's no new seed forming. In this way, the three defilements are exhausted, and that then leads to an ending of the cycle of actions, kamavata, and in turn to an ending or ending of the cycle of results, vipaka vata. And this is what is meant by the expression sama dukkakaya gami, namely a path that leads to the exhaustion of the defilements if one practices according to the instructions. And this path is nothing other than the Eightfold Noble Path. And it leads to the exhaustion of the defilements, especially to the exhaustion of ignorance, avijja. And this quality of the path, magga, does not yet refer to the noble path. Here we still deal, or we only deal with the forerunner path, pubbamagga, magga. အထုလို့ဥရိယပြညာပိုင်းလောက်ရောက်လာပြီဆိုရင်အခုပေါ့အခုပြက်အောင်ပြက်အတိဆက်ပေါ့လေခတ်တွတ်တယ်လေးကလည်းမလွတ်တမ်းတိလာတော့တာပဲจิตတိုင်းမလွတ်တိလာတော့တာပဲလွတ်တယ်လို့ရှိအသေးပွဲအာရုံလေးတွေကခါလည်းမိလာတာအဲ့ဒါလေးတွေကအခုပြက်အခုပြက်အခုပြက်အောင်ပြက်အတိဆက်အောင်ပြက်အတိဆက်ဆိုတာသိရှင်းလာတာရှင်းလာတဲ့အခါမှာနိဝရဏကိလေသာညစ်ကြေးတွေကင်းသွားတယ်တော်ကင်းလိုက်လာပြီကင်းဝိသတ်စင်ကင်းလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရှိတော့အဟန္တာကြီးလို့ဖြစ်တယ်သူတို့ကင်းသွားတဲ့အခါကျအဟန္တာမရှိတော့ဘူးရှိမှတဲ့စိတ်အစဉ်တွေမှာပါနေတဲ့တရားတွေဟာသိအားကောင်းလာတယ်စိတ်ကလေးလည်းတန့်လာတယ်စင်ကြဲလာတယ်တတ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တင့်တယ်လာလှပ်ပါလာတယ်အယောင်မှတောက်လာတယ်အညစ်အကြေးကင်းလို့တတ်ရှင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တင့်တယ်လှပ်ပါတယ်အယောင်တွေမှတောက်လာတယ်အလေးရောင်အစရှိတဲ့တရားရတာတွေအဲ့ဒါမှဖြစ်လာတော့တာပါပဲတော့အလေးရောင်နှစ်သိအာမှုပီတိစိတ်တွေလည်းရွှင်လာတာဒုက္ခဒီချမ်းသာလာတာနေလို့ထိုင်လို့ကောင်းလာတာအေးချမ်းသာပဿတိတွေဖြစ်လာတာဟာသိဟုတ်ပြီဒီတရားတွေသိကောင်းတာပဲနီလန်းလည်းမှန်တယ်နီလန်းတိုင်းအထုတ်တဲ့ခါကျတော့တရားတွေဒီအကျိုးတွေဖြစ်လာတယ်သိဟုတ်တာပဲဆိုတာပါလိအတိပြဆုံးဖြတ်ချက်ချတဲ့တတ္တတရားတွေလည်းဖြစ်လာတာပဲဒါကဝိရိယလည်းဒီမှာမှန်းလာတာပဲသိအားစေရတာလို့ရှိတော့ရောရဲပြီးတော့သွားတယ်လည်းမရှိတော့အလောတော်ဖြစ်နေတာဝိရိယတွေကလည်းကောင်းလာတယ်ဟောဒီလိုဆိုဒုက္ခခုနကချမ်းသာပါလိညာနာအတိညာလည်းခါလည်းတိကလေးနေတာပဲပေါ်တဲ့အာယုတိကလေးရှင်းရှင်းလင်းသိတာပဲတတိကလည်းကတ်နေတော့တာပဲတမသိထင်ရှားတာပဲတတိတွေကသိကောင်းလာတဲ့ခါကျအဲ့ဒီခါမှာအသေးဖွဲလေးတွေမှာအာယုလေးတွေကကတ်နေတော့ရှင်းရှင်းလင်းသိလာတာပဲဟိုရှိအကြောင်းအရာတွေလည်းပြန်ပေါ်တတ်တာပဲကလေးဘောအကြောင်းအရာတွေမစင်းစားပဲနဲ့ပြန်ပေါ်တတ်တာပဲဒါ
ဒါတွေလည်းဖြစ်တတ်ပါလေအလွန်ကောင်းတယ်ပြီးတော့ဘယ်မြတ်စွာအာထုတ်နိုင်တာဒါတွေဖြစ်လာတယ်ဒီမှာတရားကုန်းတွေဝင်လာတာပေါ့ယောဂီကမဖြစ်ဘူးတဲ့ဟာကိုဖြစ်လာတော့အဲ့ဒါလေးတွေနှစ်သက်နေပြန်ရောကာမဂုဏ်ချမ်းသာပေါ်မှာတော့မမောတာတော့မရှိဘူးပဲလို့တရားတို့လို့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့တရားရတာလေးပေါ်မှာတော့နိကန္တိခေါ်တဲ့တဏှာလေးဖြစ်လာတယ်သိမွေးတဲ့တဏှာလေးပါလေBecause of further practice, one will reach eventually the knowledge of the fast of the knowledge of Udayabaya Jnana, which is the knowledge of the fast arising way of formations. The moment an object arises, the same object disappears. Quickly, one object arises after another, and one will know the objects. One by one without any gaps. One will also know the minute details. The old gives rise to the new, and things are very clear. At this point, meditators tend to be free from the nivarana kilesa, so the hindrances, defilements in the form of hindrances. And being free from these hindrances means that there are no more hindrances. There's nothing to hinder the practice, and as a result of this, the mind becomes strong, and it becomes beautiful, bright, and because it is free from the hindrances, it's pure. Then, at this point in the practice, meditators tend to experience lights. And they also experience a great joy and rapture, a sense of mental happiness and physical well-being. And also a sense of coolness arises. Furthermore, a sense that, or reflection, this is it, this Dhamma is very good, and things are happening exactly according or as mentioned, as described. And with this, strong determination arises. Effort, too, is said to become balanced. It will neither be excessive nor lacking. And as for knowledge becomes very sharp, and one knows the objects in a very clear-cut manner. Mindfulness mindfulness will stick to the object, and thus one comes to one knows the objects. Also, some meditators remember things from the past, old memories. Now, all of this is very good, and one can meditate a meditator can practice with much balance of mind. And since all of these experiences are quite outstanding, a subtle attachment for these, or attachment to these experiences arises. In the Pali language, this is known as nikanti, and it is a form of refined tanha. ဒီတော့ဆုံးဖြတ်ချက်ကြတဲ့တတ္တတရားတွေကလိုင်းကြီးဖြစ်လာတော့အဲ့ဒီတတ္တတရားဟာတတ္တတရားနေပြီးတော့ယုံမှမှုမယုံကြည်မှုပြီးတော့ဒုလောနဲ့ဝေဖန်မှုပေါ့လေအဲ့ဒါတွေအညီကြီးတွေပဲအဲ့ဒီအညီကြီးတွေကင်းသွားတယ်အဲ့ဒါသောဗနာခေါ်တာပဲတန်ရှင်းတယ်တင့်တယ်တောက်ပါတယ်ဖြစ်လာတာပဲစိတ်ကလေးတွေအဲ့ဒီစိတ်နဲ့ရှင်းရတဲ့ဟာတွေလေစိတ်တွေလည်းတောက်ပါလာတော့
Tati Kaula, Milio Posada, Piquet, Milio Posa, Piquet, Nichi, Kendra, Tashin, Dinner, Topala. I say, and I'm a deep shell. Maloma, shit. Madi Lubio Kli that you will have my chowder. Mia de Lungani body, Biasi body, Biasi to my body. Yola, the Jolly Jola, Heliotapa. There are Heliotapa, Shili, Pugru, Sili, Pugru, Sili, Pugiro, or City as Sinjala Lipita. There are the Alebe, Konama Shehu, Majahu, and Yiji to a pair. There are the Kama Lova Sanyabe. Kamago, Lugina, Lova Sanyabe, Alova in the Pita. Daleta was dinner at sea, dinner at the war. Doda Sanyabe, Aroda, the winner. Babias are shooting Tatra Vizata, Babias are shooting. Urian at the body, the dinner, Tatana Pina, Miai. Babias are shooting nowadays. Goyasi go po Ijanari, Goyasi go Povarari. Taula of Shipping Value, Taylor, come at the night Jadora, and I live Dari. Chibiola Dari, I will never see it, too much here, and a chibion at the body. Cigarette Yona Nam Shido, cigarette Lansan with a pillar. Erika something at the body, the pillar of it. Or Margaret Harry, Corku, Pionja Billa, Siadamari will have Pionja Billa, using it the body polar of it. Using it the body polar of Yuda, the one Nini Kindle. In Nijiri Kindes of the Tanshina, dinner, Dolly Dopala, say her. Era Pumore to a Lala, Tanshin, Dinde, Vido body, Toto Papa, to reach a Veda. When one decides, when one experiences, as explained just now, one comes to the decision that this is really good, and thus that the practice is good, and thus faith arises. Santa, in this faith then, takes care of and dispels the disbelief, the wavering of the mind, the critical thinking. And thus one is freed from skeptical doubt, wichi-kecha, and thus the mind is clean, beautiful, and right. Again, as mindfulness is there and then it's outstanding, one will be free from negligence, pamada, and moral shame arises, namely moral shame of missing to note and observe an object. Furthermore, there is fear of wrongdoing, and so one is afraid of missing to note. Now, with moral shame and fear, one will make more effort in one's practice, and thus one dispels its opposites, ahirika danotapa, namely moral shamelessness and fearlessness of wrongdoing. In the same way, non-greed, alobha, arises, and this non-greed is the opposite of greed. The same thing goes for hatred. Non-hatred arises, and it dispels the hatred. Then meditators experience tatra majjhatthata, which is neutrality of the mind. And the mind remains balanced, unaffected. Furthermore, meditators experience the two kinds of lightness, lahuta, and meditators are sorry. And also meditators experience peace of mind, and then they also experience lightness,
And as we said, and this manifests as the ability to sit easily for 1 to 2 hours at a stretch. And then there's wieldiness of the mind. The mind is no longer tired, and it tends to be very fresh. Also, rectitude of mind arises, and there will be a reflection on past misdeeds, what one has done wrong, and one decides not to do the same things again. Thus, one will be free from crookedness. And in this way, the mind becomes clean, beautiful, and bright. Now, when we combine all of these mental factors, these beautiful mental factors, then the mind as a whole becomes extremely, outstandingly clean, beautiful, and bright. အဲ့လိုတရားရတဲ့တွေထူးခြားခြားဖြစ်လာတော့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာတဲ့အစာပေါင်းများစွာသာတဲ့ချမ်းသာမျိုးအပျော်မျိုးဖြစ်လာတယ်မပြည့်ရနိုင်တဲ့တပည့်ကောင်းအပျော်ပေါ့လေဖြစ်လာတယ်ကာမအပျော်နဲ့ရှင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဓမ္မအပျော်ကဓမ္မရတိကစာပေါင်းများစွာသာတော့ဟိုဟာကိုအထင်ကြီးတော့ဘူးဒါလေးအထင်ကြီးလာတယ်တဲ့ကောင်းမှလားဆိုပြီးတော့ညှိတယ်ဒီမှာနိကံလေးဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒီနိကံလေးဖြစ်စေမဲ့ဆက်ပြီးတော့ရှုမှတ်လို့ရှိရင်တရားနဲ့ကုံဆုံးပြော့ပြော့ဝင်ကအစားပါလေအထက်ပိုင်းဉာဏ်นี่ဝိပဿနာဉာဏ်นี่တက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးဖြစ်ပြမစအငြိမ့်တတ်ကိုအရိယာမဉာဏ်ဖွဉာဏ်နဲ့မျက်မှောက်ပြုတည်သွားတော့တာပါပဲအဲ့ဒါမှတော့တော်ဖြစ်သွားတော့ပါလေ Now, with the practice, one realizes that this kind of happiness, the happiness or the delight that comes with the meditation practice is by far better than the delight, kama, the sensuous delight, the ordinary worldly sensuous delight. And so this Dhamma delight by far excels the ordinary delight. It's a special type of delight. And then one will know, or with this, one will no longer think highly of the sensual pleasures. Now, if one manages to overcome this subtle attachment, nikanti, and one then continues with one's meditation practice, one will gradually progress through the remaining insight knowledges step by step, and eventually realize the coolness of the noble path and fruition, and with this one becomes Sotapanna. အဲ့ဒီအစဉ်တယောက်သားလို့ရှိရင်ဓမ္မကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ရေးအတွက်ယခုဘဝနောက်ဘဝကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ရေးအတွက်ညွှန်ကြားချက်ဆိုတဲ့ဓမ္မဆိုတာလေပိပိတတာဖြစ်လာပါပြီ။ပုံတွင်းကအထုတာဖြစ်တော့မိမိမှာကိုယ်နှုတ်တဏ္ဍရှင်းရှင်းဖြစ်လာတော့မြတ်စွာဘုရားဟာစီကံနဲ့အညီလည်းပဲဆုံးမသွားပါပြီတဲ့ဆိုတာပါလိကောင်းနာလည်းပြီးတော့ဘုရားရဲ့ကိုယ်တော်တွေလည်းပေါ်လာတော့ပါပဲ။အဲ့ဒါမှဓမ္မဝုနိယခေါ်တဲ့ဘုရားအဆုံးအမလည်းပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာတည်သွားတော့တာပါပဲဒီတော့တရားထုတ်တယ်ဆိုတာဘုရားဆုံးမတည်ဖို့အထုတ်တာဆိုတာပေါ့လေဓမ္မဝိနည်းမိမိနှလုံးသားထဲမှာရောက်အထုတ်တာဆိုတာကောင်းသောပေါ့ရပေါ့နားလည်ရမှာပါပဲဟိုတဏှာကြီးခွဲသွားပါပြီဒီမှာပဲရကြဥစ္စာ When one reaches this point, or this stage in the practice, then one understands that the Dhamma indeed is or it becomes obvious
that the Dhamma is indeed or represents certain guidelines or is guidance that leads to happiness and prosperity. And if one stays within the limits, within the boundary, then, namely in terms of discipline, then one understands what the Buddha had intended. And with this, the Dhamma Vinaya gets fully established in one's, in oneself. And as one understands it in this way, one also understands that. Wait a minute, what was that? One understands the virtues of the Buddha who has given this Dhamma Vinaya. One understands this very clearly. Now, since we're already, since already an hour and a half have gone by, let us stop at this point.